Naimbaga bigat, Apo. Welcome to our little table. I'm here to listen, to share stories, and maybe help us dream a bit bigger together. Timasakbayan ni Ilocano Radyo Drama, agdingdengag kami dito yagyaman kami unay, kadagiti kakabsat-kabsat kenamin nga kailian iti asideg kenadayo, anang ipay iti panangipateg. Ti Masakbayan. No kasta mamang, papang, palubusan dakon itimbagak kada kayo? Lynette, anak, napagturpos da ka na iti panagadal mo. Kan may sa, at damat ng tinapinta sa plano yo iti nobyom. Panagkunak ka talaga nakasagana kan. Da kayo iti nobyom. Papang, Husto ti baga ni papang mo anak. Kan nasaya at atao ti nobyom. Nasingpet, awan ti makunami kan kuana. Mamati kami nga agbalin ang nasaya at ti masakbayam ken ni Ador. Ayunak tinaybaga ni mamang mo anak. Iso nga itata nagpakada kakata kami. Awan ti rason tapno agkad kami ti panggap yukan ni Adora pa nagkalaysa. agyamanak papang, mamang. Naamuyol ako ma, no kasano ti kinaragsak ko. Gaputa imanugot kayon iti panggap mi ken ni Ador nga agkalaysa. At kayong nagpadpada iti husto nga edad. Sana narumbang alapdan ta kayo tamo yun na niya tinasaya at kansaan. Sakit amo mimat nagpinpin na kayo ato anak ko. Iswa si papalubos kami kan ni mamang mo iti plano yo apa nagkalaysa. Ador, adalo man ti rabii. Di ka kadi pala agawid. Si Kamat, kasla di na kay ayatan ta kayat na ko napagawiden. Saan nga iti kasta? Ngam na puyatan tan nga agpadpada. Idin to tainton bigatan ti kalaysata. Matuo ka nakpay nga ruda na manguray iti bigat. No mabalin na ko ma, agkalaysatan itamot lang nga kanito. Ala ni daytoy. Inton bigat lang arodan ti panagkalaysata. Ngam kasla di mo pa yan mauray. Talaga asaanan, Lynette. Tati kayat ko, agdan natan. Dahil makabukultan iti pamilya. Sumagmamano lang nga orasan ti orayan. Mapasama kan day tatarigagay mo. Sa bagay. Alang arot, agpakada akmot tantan eh. Aghalas 11 iti rabi. Napuyat tan nagpadpada. Day tangarod kat. Ang mga nagpada ta amaladaw nga agring inton bigat. Kat awanan ti kasar ang mapasamak. Ay, dahil tan di sana mabalin. Diyak umanugot. Isong agpakada akon. Kat pangasim ha. Sa paam ti agring inton bigat. Tapno makapan kay di simbaan. Tapno matuloy ti kasar. Maladingitan kami kan ni mamang mo iti adayo mo niti din nami, Lynette. Ang man niya nga ron nga eh. Nag-asawa ka, iso masapula palubusan da kan anak ko. Agyamanak papang. Aganad kayo kumakanayon kan ni mamang. Di na kami pagdanagan, anak. Si Katerong bangagan na da kanayon.
papang. Oh, apay nga yakas la naliday kamet, Lynette. Kas kada kayo, mamang. Talaga amaladingitan akmat nga umadayo. Ngam, pasat amin day tati plano mi nga agasawa. Husto timbaga ni Lynette, papang. Mamang, napagsaritaan min dito abanag, oray idisan kami pa nagkalaysa. Agad anad kayo akanayon iti lugar apapanan nyo, ha? Adayo ti Abra dito'y Benguet. Mamang, Awan ti romba nga pagdanagan nyo, mamang. Kanayon nga aganad kami kaniador. Kat sapay la kuma, taaganad kayo matakanayon ditoy. ita, tadatan dito Abra, Lynette. Erugitan ti panggap ta negosyo. Namnama ka agbalin ananam ay tinegosyo nga irugita dito'y Abra. Mamati ka mapaduras ta ti construction firm nga itakter ta dito'y, Lynette. Nangruna kat may saka nga inhinyero. Ador, Agtinulong ta. Iti kasta, agbalin na baligi ti itakder ta negosyo. di kagdanag ador. Katinulong na kita nyaman a planom para iti binangon ta pamilya. Suportaran ka kanayon. Agyamanak, kat mabayin iti dayta, at adda na mamati ak nagbaligi ta. Mapaduras ta dayto ang negosyo, paran to kadag iti agbalin ni anak ta. Napnuan arapaap ti binukil mi a pamilya ken ni Ador, manang Emmy. Naladingi tanakman iti yadayok kadamamangken papang, naragsakak latta, nang runa tanadaras a napaduras mi ti construction firm nga imbangon mi nga agasawa, idinapan kamin iti Abra. Saan la agapo ta kinainhinyero ti inturpos ko, no dikat gapumatan iti panagsalukag mi ken ni Ador nga asawak. Naragsak kami iti mapaspasamak iti biyag ken iti negosyo mi, agingga nga iti maysa nga aldaw, adda naawat mi asurat. Nagkapuan day ta asurat, Lynette. Diyak matamo Ador, nga madandanagan nang runa ta nakabutbuteng tila nga ti lalaki anang yawat kanyak iti dayti asurat. Anya ti kahit masawan? Nakamamak tila nga di lalaki anang yawat kanyak iti surat, Ador. Kasla, saan nga agaramid iti nasayaat? Anya? Day tati agpaiso, Ador. Nan, basag man nga tilinaw day ta asurat. Mangted kayo iti protection money. Tano saan? Oraman mi ti pwestoyo. Ay, Diyos ko, daytoyan ti bagbagak, Ador. Iso na palalo ti panagtibayok itay inawat ko daytoy asurat. Sakat, aglang nga saan ang mapagtalkan di lalaki anang iyawat kanyak. Lynette, pangasim, di ka kumagdanag. Amang ano manglukluko lang dayjay. Amang ano pa nang luko lang ti may papan iti dayto asurat. Nga Ador, kasano nga ibagam amang lukloko lang dagiti nagtaudan dayta asurat. Basta, saan tapat patyan ti may papan iti dayta asurat. Manglukluko lang ta sino man ang nagtaudan ti surat.
Lynette, adala mo ti rabi. Ngam apay ang nakaring kapay lang. Oh, apay nagsinay kay tinaunag. Anya ti mapaspasamak. Anya ti pampanunutam. Napalalo ti danag ko, Ador. Apay, Inaldawan nga da maawat ta asurat amang butbuteng kadata. Lynette, Amkak nga mga no iti maisa nga aldaw. Makla at talatan. Tapo may sugaya man ti maaw-awat ta apang ta. Lynette, anya ka kadi. Saan na mapasamak day ta kunakmat? Kalmay sa, alangan mo't nga ipaay ta tikid-kid daw da 600,000 pesos. Day ta nga rudkat. Nagdakkel agatad tikid-kid dawanda. Kita ti negosyo ta day jayan iti lasod ti talo a bulan. Isa mabalin ka ni Lynette. Di mo latan ikaskaso day ja surat. Ken dagiti surat ang mauawat mo. Awan na nyaman na dagita. Lipaten tan, kat saan tan napampanunutan pa eh. Talaga saanan anasaya at dahi ti amapaspasamak. Panagkunak, saan amang lukloko laang ti agipat patulod kada kami iti surat. Inaldaw matan nga adda mauawat mi asurat. Manipod kadagiti nagpaamam mo akamang dati rebelde a grupo. Marikrik na kasan amang lukloko laang dagijay. Talaga seryoso da iti pangtada. Kat day tati pagdanag at launay. Ma'am! Oh, apay Mario. Ada ka di ibagam? Ma'am! Dagiti lalaki yan naka-istambay ti saan munay nga adayaw ako mitkita dito yung construction site. Oh, apay dagi di lalaki. Diyay may isa kadakwada, ma'am. Iso ti kanayon niya agiyo may iti surat para kadakayaw. Anya? Tay tatagpay sa ma'am. Isa... Agore ka, Mario. Agore ka. Aw, apay ma'am. Dagiti lalaki adak nakamatam ako mitkita dito eh. Ada igam da? Uwan ma'am, nagtagipaltog da. Iso ang nakamamak. Diyos ko. Kaya't nga ron asawan da ito eh. At talaga saan da mang ramrabak laang. Seryoso da talaga. Isa pa nagkunak. Nasaysaya at laangan no agtungpal kami iti kayat da. Talaga binulan nin adawatan datay ti kwarta dagiti kamang ti rebelde a grupo. Ador. Manipod ni rugyan tan tinangtad kadakwada. Saan dan ngagsarsardeng. Awan palyadang agkid daw kadatay ti kwarta kada bulan. Panunutan talaangan nga damot pagsayaatan na. Ta saan da nga intuloy ti pangtada nga uramon da ti pwestuta. Sa bagay. Nangruna kat agdinamag nga addan dagiti pastag dito abra nga inuram da. Gaputa saan anang tad iti kwarta dagiti pagkidkid dawan da. Day tangarod kat. No saan ta nga itad ti kayat da. Amangan no uramon da mo ti pwestuta. Lynette. Tila ang nakaladladingit. Amangan no malugi ti imbangon ta negosyo dito'y abra, Ador. Kat no mapasamak day ta. Awan mo't laangan ti pagmamaayan ti amin apa nagsalukag ta. Awan tinaaramidan mi nga agasawa kadagidi akan nito manang Emmy. No saan ati agtungpal iti kayat dagiti nagpabigbig
akamang ti rebelde a grupo, tapno saan da patuluyan ti pangtada a manguram iti pwesto mi. Talaga nakaamamak manang, nang runa ket siyak a mismo ti nakakita, nagtagiarmas dagiti lalaki a masansan idin nga umaruwayan iti ayan ti negosyo mi. Tirigat namanang, dimmakkel ti gatad akid dawen da kada kami. Iso nga uray no napigsa ti negosyo mi, awan matlaeng ti magimulan mi nga agasawa, takayarigan nan adagiti latan kameng ti rebelde a grupo ti itagtaggedan mi. Saan ko mat maibaga kadagiti dadakkel ko ti amin, taamkek nga amangan no pagawidan dak iti lugar mi, ket jak mabalin a panawan ni Ador nga asawak. Dimteng ti gundaway nga insikog ko ti damo ko mga anak mi iti asawak manang. Ngam gapo iti nakaro adanag ken stress ko, kastoy tinapasamak. Apay nga kastoy tirik nak. Nagsakit di. Haguray ka. Anya tinapudot nga ayos iti lupok. Diyos ko. Dara. Ador. Tulungan nak. Ador. Linet, apa yan? Anya ti mapaspasamakan ka? Ador. Kita. Dara tagay ayos iti lupong. Nagsakit di dyan ko, Ador. Nagsakit. Masapol nga ipan kay di hospital, Linet. Ang mga nanya ti mapasamak iti sikog mo. Ipan kay di hospital. Talaga, Jakon, may turan. Sakit di dyan ko. Kasla umaaw, anak, iti po. Ops! Linet! Linet! Ador. Adak dito, Linet. Adak dito amay mo. Ayan ko. Adak ka dito ospital. Nakarot ti sakit ti tiyan mo. Sakit kalata ng pukawan kay ti puot. Naimbaglagan ta na sarapa ka. Tano saan? Nagdiretso ka kuman iti swelo. Uwan nagpaiso. Ket, anyat na pasamak. Kumusta ti anak ta? Linet, awanin ti anak ta. Anya? Saan, Ador? Saan nagpaiso dayta? Diyak kumamot kaya tapat siya din. Yung talagang awanan ti sikog mo. Naalisan ka, Linet. Diyos ko. Sinaludsod ti doktor no mabambannog kay ti trabaho. Imbaga ka saan. Iso a posible ka no ati makagapo no apay naalisan ka. Kat nakaro a stress kan pa nagpampanunot. Katamuklatan na niya ti kanayo na pampanunutan. Kan nakastressam. Amuklatan. Ididamo pa ilan. Talaga asahan ako nga umanugot amang tagtay ti kwarta kadagiti awanan ba ina makakanigid a grupo. Ngam tapno saan lang nga mariribok ti negosyo ta. Timulok tayo ti kayat da.
Ngam kaputakas ti tinagbali na katukad ti amin. Isardeng tanti mangtad kadakwada iti kwarta. Sino ito dito nga umawawag? Hello? Anya? Sino ka? Apay nga bagbagam na uram ti warehouse mi? Sino ka kunak? Sino? Hello? Hello? Lynette. Apa yan? Sino din mawag? Saan ang nagpamam mo? Kuna na nga inuram da kano ti warehouse tayo. Anya? Day tati agpaiso ador. Saan nga nagpamam mo di mawag? Ngam kuna na nga inuram da ti warehouse tayo. Gaputa saan ta kanon nga agit itad iti kwarta kadakwada. Mapun agpaiso ti warehouse tayo, Ador. Inuram da talaga. Nalabusan da kita awanan bain. Nalabusdan na talaga. Ador. Diakon mabali na palabsan da ita na pasamak, Lynette. Maluglugi lang arudan ti negosyo ta. Gapoy ti panagdaw-dawat iti kwarta. Ita, kastoy pa iti inaramid da. Impay-paysudan nga inuram ti warehouse tayo. Diyak matan mapalabas pa'y da ito na pasamak, Ador. Masapul nga agbalintan anaturad iti da ito agundaway. Lynette. Panagkunak, panawanan tapno agkamang takadag iti panakabag iti lintag. Agkamang tan kadag iti otoridad. Wen, husto ka. Agpatulong tan kadag iti otoridad. Tapno maimbestigaran ti may papan kadag iti anapasamak kadata.
Jak tupulos malipatan day di petsa, anaikan kami itikirad ti pakinakam, nga agkamang kadagiti otoridad manang Emmy. June 12, 2007. Kagiddan ti panagarubos ti luwak, ti panangisalaysay ko kadagiti otoridad iti amin a napasamak kada kami, agapwanan dagiti makakanigid a grupo. Amin a detalye imbagak kadagiti pulis, ket impakitak dagiti surat nga inaramat daan ang butbuteng kada kami. Awanan apulos ti uray basit la kumaapanagamak ko idi, gapo tanapukawan ti amin kada kami nga agasawa. Ti kwarta anat gadan mi, ti negosyo mi, gapo ta inuram da ti warehouse mi, kan kang runan ti amin, ket ti agbalin ko mga anak mi, nga iso ti mang kompleto itinaragsak a pamilya mi. Nagtignay mo't adagos dagiti pan nakabagi ti lintag manang Emmy. Ket kalpasan laeng ti sumagmamano a bulan, kalpasan a nakumpirmarda at talaga a makakanigid a grupo dagiti nang balasubas kada kami, nakamag dagiti otoridad ti sumagmamano a kameng da, ket ti dadduma na ipadamag a pimusay iti engkwentro. No saan kami kumaatimulok iti kayat dagiti awanan bain, saan da kuma nagruam, ken no idi pay la kuma ket nagkamang kamin kadagiti otoridad, amangan no naisalbar mi ti imbangon mi a negosyo, ket kang runaan ti amin, saan mi kumaanapukaw day disikog ko. Ngam anya nga rod manang, nalpasen ti amin, kan saanen a maisubli pa'y tinapalabas. Iso ati balakad ko kadagiti makapadas iti panagabuso dagiti makakanigid a grupo, saan kayo abumdang nga agkamang kadagiti otoridad wenno iti gobyerno, tapno saan nyo a mapasaran ti kinadangkok a napasaran mi kadakwada. Daytoy ti pakasaritaak, to'y pagayam mo, Linet. Pagayam a Linet, umunay ti amin, makipagriknaak iti napasamak iti sikug mo. Talaga asayang pagayam ko, ngam tinapateg, nadusa dagiti nakabasol kada kayo, ket ingkaro dati kinadangkok nga impaayda kada kayo. Podno apakaadawan iti nabalitokan nga adal ti insalaysay mo, tapno saan abumdang dagiti daddu mga agkamang kadagiti otoridad, no bilang mapasaran dati kas iti napasaram, tapno saan dan alakamen pay tinakarkaro a pagteng, akas iti napagteng mo. Alakastan pagayam ko, katagyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa. Welcome kabsat, adda aramid ti pusom kengkuana, titi masakbayan Ilocano radio drama. Daytoy titi masakbayan, pagnay dagiti kwento nga agtignay ti pusom. Comment mo dito'y baba. Tapno saan amat naglaeng ti istorya mo. Ti episode ita, mabalin nga ti may sakada kayo ti mapagsaritaan. Ti Masakbayan. Bakit? Nakasarita kita ni paring Dumeng. Ada ka no kaya't da ngay pakontrata a balay di talaod, kitsak ti inrekomenda na. Ha? Apay asikangay? Di mo't agkon-kontrata mo't ni kumparem a Dumeng. Wain, nga may mayat ka no siya akon, tapno pati electrical kat makontratan. Nga agtrabaho mo't lang ano kanyak. Adapay nga min tayo lepasin da kontrata na ijaili. Inton malpas da ijay, umay mo't lang makitrabaho kanyak. Kasta aya. Wain, bakit? Sayang ka no nga min no sa bali ti makaala. Kan gayim na tagpaaramid. Iso akayat na, adya mapagtalkan di mang trabaho. Tada ka na di abroad di gayim na, kat nila bakit na tada dito eh. Nasayaat nga rod, ano kas talakay? Isupay dayta. Total, talaga mo't aday ta tilinyam. Kahit kabalam ka di abukudan ti trabaho di taltalawn. Sapay nagado ti tarakin tababaw eh. Ang mga numarigatan ka amang tarakin no dan sa bali at trabaho, bakit? Kabaalaklakay. Adamot mang taltalon iti talon ta.
Dagiti laangan taraken ta ababoy ti asikaswag. Sige. Ngam no marigatan ka, mga latalangan iti kadwam, bakit? Umayak man, Dalia. Da kayo matgayam tatang. Dumanon kayo Ay, umay ko kumabulo ng teragade ni Saryaw. Ayan na kaday. Awan ni Saryo tatang. Nang rugin trabahoon datay kinontrata na abalay di talaod. Apay, isugayam tin ang kontrata ijay. Kano dakkel sama ti patakder da ijay tadan sa kanuya abroad sa lalakay. Wen tatang, isutiin rekomenda ni kumpare na adumeng. Ay di ka nasaya at anak ko. Among tayo mag, taday tati paglaingan di asawam. Aga nasaya at mo't ano mang rugi man na manguntrata. No, makita da ti trabaho na, ay kat agsasaro nun taon ti agparamid kan kuana. Sapay la kumarod tatang. Tanay, adupay mo ti kayat mi nga ipaaramid di ti balay. Katawan mo't budget mi. Barang agtultuloy mo tan ati trabaho ni Saryo, tatang. Word, anak ko. Papanan na ngay, no saan nakasta? Mabit lang nga ron, tatang. Taalaag tay bulbuludon nyo aragade. Ay nasaya at mata nakariing kan anak. Ala, umay kaagar mo saran. Wan nanang, ayan ka din ni tatang. Napanagtrabahon anak. Nasa apa-api manaw, ta sumangpot ka no dagitay inala na akakadwa ng agtrabaho, iti kinontrata na abalay. Kasta ka din nanang? Wow, adon ti korta ni tatang. Adon adagos. Ay siyempre, agtrabaho pa'y mata ni tatang mo anak ko. Tapno adan to kwarta tayo. Igatangan nakton iti cellphone ko, nanang? Wala, anak ko. Apay kit din asaan ngay. Basta ikarim, asan to akanayon ati cellphone mo ti ininto na ram, Agadal ka nasayaat. Basta adda oras ti panag-cellphone. Wan nanang. Ala, mangan kang rudon anak ko. Tama panak pa iti taltalon. Inakman suknalan dagiti taraken tayo ababoy. Sigurado ang mabisindan. Sumuro takmat nanang. Sigurado ka anak. Wan nanang. Tulungan ka ngagpakan iti baboy. Dakon, bakit? Apay nga itakalaang. Di mo kunaan nga nag-overtime kayo. Ay, saan, bakit? Siyempre, nag-istorya kami pa'y muta kadagiti trabahador ang mabati ijay. So, nagpaalak mo tinay ti inuman may kabayatan di pa nag-inistorya may. Day taman tay kunkunakon kat. Rugyam manan ti aginom. Amangan no rin nabiiman day tanlakay. Saan? Bakit? Pakikisama laang mo takadakwada. Panunutom mo't atasalunat mo. At dala nga rudon marikrik nam kadagiti naglabas nga aldaw. Itala asim mayaat, idi sinardeng am tinaginom iti arak. Ay, sawan day, jay, bakit? Gagangay laang mo dati lumakay. At ang marikrik na nasagpaminsan. Papasulam man tarak. Ay nalakay, basta arak mairasunam.
Sabay di mo kaya ti agpa-check up no kasta nga da saan agagangay amarikrik nam. Nariga, tagpa-doktor bakit? Tamaamuam no da sakit mo. Nasaysaya lang tay awan amom. Tapno awan ti pampanunutam. Anya? Amom matandag iti daddo, mga doktor. Exaggerated la. Di ka katiagdanag, tanapigsakin na salon at pa iti asawa. Dalya. Di mo ko na saan ka binagbagaan Awan to ti pabasulam. Nagagat ti asawak manang Emmy. Construction ti paglaingan na. No kasta nga awan trabaho na iti construction, iso ti kadwak iti ayan ti taltalon mi. Adu ngamin dagiti taraken mi ababoy manang. Sabali pa'y dagiti nateng ama imulmula mi. Isu pa'y pangalaan mi iti sidsidami iti inaldaw. Pasaray agparti kami mat iti baboy, ket ipauraga mi kadagiti kaaruba mi. Malaksid iti pananggatang dagiti suki mi iti taraken mi ababoy no mabalindan a mailako. Ngem ti panaginom iti arak ti saan a maliklikan ti asawak. Nang runa no agtrab-trabahon iti construction. Tati rason na pakikisama kano kadagiti kakadwana. Okay laang mat kanyak manang. Ngam adda dagiti gundaway a masobraan na ti uminom ket nabarbar tekton nga agawid. Madanaganak ngamin para iti salon at namanang. Taammo tayo met nga awan itden a nasayat ti arak no masobraan. Nanang, opay nga awan pa'y ni tatang. Rabiin Ay, huwag nga rod anak ko. Madanaganak nga ruden. Sapay nagalis ti dalan, takalkalpas ti tudo. Napanan nga roden ngay ni tatang, nanang. Adakon bakit? Nanang, adan ni tatang. Ay, tay kunakon ket. Nabartek man ta amamon. Nay, apayan nakaring ka pa nenet. Kasano, ket ururayon na ka. Wan nga rod tatang. Apay nga itakalaang. Pasensya kan anak at medyo nabartok ni tatang mo. Nakiinumam aya. Ay, nag-birthday tayo may sa kumpare mi bakit? Kat inawis na kami. Ay, pasensya kan. Diyan kami nakapanawadagaw. Adamot na kita itaduma kakadwami nga kontrata mo't laing. Kababain mo't ano pumanawak at dagos. Uray kumamot no nakontrol mo ti iminom. Kita man talangam. Imbag ta nakaawid ka pa'y. Diyan nga ron. Amo no kasano nakaawid ak. Bakit? Ala, umay katabanyusan ka. Nangan ka din. Diyan mangan. Kahit kunti maturok talaga maululaw ako. Nenet anak, ikaw maturog ka ni. Napuyatan ka na nakaw. Sige anak, mapan ka maturugan. Siya kunti makaamukan ni tatang mo. Sige, nanang.
sakit ti ulo. Kasano, kat nabartag ka idirabi eh. Kasano nga rod asumrag ka itati trabaho, no nasakit ako nam na itaulom. Masapo lang mapanak bakit. Tata i-deliver da dagiti na purchase sa materyales iti kalman. Makitam ti epekto ti sobra pa na ginom mo iti arak. Nang runa no da trabaho iti kabigatan na. Pas kala nalaos nga ikan. Ay nalakay. Mamin ano ay abagbagaan ka sakbay nga agnakam ka. Saan ka niya gungot bakit? Saan to na maulit? Mamin ano nga ibagamday ta ngam paulit-ulit kamot. No nakakita kan iti arak, malipatam aminan. Panunutom kumamot at ibo nga day tangar aramidem. Alakit din. Itimplaan na kon iti kape bakit? Kinagar mo sartan, tani. Mabisina kon. Suplay ko ito binulot ko aragan ay talya. Agyaman na ka. Aywan, simrak ka din ni Saryaw. Kapilitan tatang. Nay, apaya kapilitan ako ng anak ka. Kasano, nabartak ang nagawid idirabi eh. Nasakit ti ulo na nakariing. Nga masapula sumrek, tada ka no delivery ti materyales ita iti pagtrab-trabahuan da. Ay na. Unayin ni Saryaw, mabambanaw nga agmalmalam, santo aginaw, embes nga agawid nga aginana. Ay, aboswan na mertanti bagina. Day tamo ti kanayon ko nga ibagakin ko na tatang. Ngam dinak mo ti pangpangag. Ay, santo lang at agnakam no adanton marikna na saan anasaya at iti bagina. Ay, talaga kasta. Orahin na pailang nga da mapasamak kan kuwa na. Day talang ba't ti babalawag ka di asawam, anak? Tatang. Tanong may papanan ni ti arak ay awanan. Malipatan ng ti amin. Agam di mo sardayan na pagbagan, barang agbaliw tumatlang. Oh, apay anasapa ka anagawid lakay. Itay pa yung maditirik na bakit? Naginanaki di site nga madilat. Kasla marigatan nakapagit din nga umangas. Ang mga noon nyamot daytan. Mapantan na di ospital. Masapol nga agpa-check up ka. Ay, sanayin. Bakit? Tamang ano ka sa pulak lang tiinan na. Obserbarak pa ay. Mapukaw tumot lang dahito ang marikrik na. Saan ang mabalin lakay? Masapol ang makasigurado ta. Diyak ti makitkitak alangam. Ang mga no niya ti mapasamakan ka. Mabitlaang, mapanak mangayab iti tricycle a pagluganan tama pan iti ospital. Impa-check up ko nga rod ti asawak, iti day tamat laang akanito manang Emmy. Ididamo agkadkad, nga madanagan atalagan iti makitkitak alangana, iso nga impilit ko nga impan iti ospital. Ado atest ti inaramid daken kwa na manang. Nagtalinaed kami nga rod iti ospital iti sumagmamano nga aldaw, aging gaarimwar ti resulta ti test kan kwa na. At dagayam sakit iti puso nila kay ko.
Jak amo manang no natawid na daytoy asakit. Gapo tatimay sa akabsat na ken ti inana ket pimusay gapo iti sakit iti puso. Lakay, agtalinad kapay kano iti sumagmamano nga aldaw diti ospital. Masapol nga obserbaran da kapay. Pasensyakan bakit? Nagsakit akmot din. Diyak mo't namnamahan nga dagayam sakit ko iti puso. Bastag paimbag ka. Saan basta-basta day takimpot a sakit mo? Masapol asurutam amin nga ibalakad kan ka ti doktor. No kayat na kami pa'y amakadan na iti napaot. Wen, bakit? Ada pa arapap ta. Kan kahit ko pa makita ti panagdakkel ti kakaiso ng anak ta. Day tati kanayon mo ko maapanunutan lakay. Kan, jak kabaalan ti agmay may samang padakkel iti anak ta. Jak kabaalan na mapukaw ka kada kami. Oh, apa yung nagsakit ka? Si bibihagak pa'y bakit? Di ka madanagan. Malasatak da ito'y. Agda din na tayo pa itinapaot. Wano na unday a panawin. Ikarim day ta Di na kami pampanawan iti anak ta. Kumusta nga ni Saryo, anak ko? Saan ka di pala makaawad? Kaasi ti Diyos, nasaya at mutanti kasasaad na tatang. Mabalinan arumor iti ospital iton bigat. Ay, hagyaman tayo iti Diyos. Ano apay mo't anadaan iti sakit iti puso ni Saryo? Amangan no natawid na ti sakit ni nanang naken ti kabsat na tatang. Pimusay daga po iti sakit iti puso. Ngam tinapatag kat nalasatan ng ti sakit na tatang. Basta agan anad itan tasaan mo't agagangay ti sakit na. Wag nanak ko. Kan may sa. Sigurado asaan pa makatrabaho gapoy ti sakit na. Ang mga nipapilit nan tumanan ti mapanagubra. Wan nga rod tatang. Sapay nagtangkan ti ulo na. Numariknanan akabaalan na. Ang mga numapanto nagtrabaho. Jak palubusan tatang. Masapol nga agpaimbag pa'y analaing. Rumbang laang anak ko. Tatraidor ti sakit ti asawam. Iso rumbang laang nga ganad. Dito'y kapailaang ayan dalolom Barang makaawid kamin ka ni tatang mo inton bigat. Kumusta ngay mo't ni tatang, nanang? Naimbagan ni tatang mo. Di kagdanag anak. Kuma? Agawidan ni tatang? Ikararag mo ka ni Jesus ang makaawidan ni tatang mo anak ko. Ken, paimbagan na ti sakit na. Wan, nanang. Basta agsingsingpat ka dito ang dalolom, wan. Mangan ka na imbag. Di mo pampanunutan ni tatang mo, tanaimbag to no agawid kami. Wan, nanang. Lakay, mapana ko ninji taltalon. Inakpay pa ka nung dagitay tarakan ta ababoy. Kababainan ka ni Kasinsin Mario. Isutin ang pakpakan kabayatan ti kaaddatay di ospital. Pasensyakan bakit? Di ka pa'y lumabalin na tulungan. Kunamot niya minya ginanakpay.
Rumbang laeng. Bawal kan ka ti agbannog. Day tati kang runaan abilin kan ka ti doktor. Iso adi mo kumasupringan. Dalia, bakit? Kandi ka unay aggunay-gunay dito nagtibalay Siya akong ti makaamo ka dagiti mapanawa ka trabaho ditoy. Amang ano anyan tumanan ti ubraam ditoy. Saan mat anadagsin ti trabaho dito balay, bakit? Alangan mo't niya agmalmal magtugtugawak latan. Basta ginanaka. Adamo ti anak ta kasarsarita bayat ti kaawan ko. Ay, Adama kandita, nakaluto akon. Amangan numabisin kanton, wano ti anak ta katawanak pay laeng. Umuna kayon ton amangan, tapno saan kayo amabisinan. kuwan bakit? O sige, mapanak nga ruden. Tapno malpas ko adagos dagiti aramidak iti taltalon. Nenet, anak. O may katagsangot ang agmerienda. Ada merienda tang imbati ni nanang mo sakbayan na pa ni taltalon. Wan tatang. Oh, kumusta ti panagyan mo kada lolom? Bayad ti kada ki ospital, anak. Okay mo, tatang. Nasayat nga rin no kasta anak ko. Basta no kasi ang awanak, agsingsingpot kawan. Di mo suksukiran ni nanang mo. Oray ni lolom. Apay, tatang. Pumanaw ka kadimanan? Saan, anak ko? Bilbilinin ka lang. Anya ti amom, amang ano agabrudak at maibati kayo ka ni nanang mo. Oh, di amom tuntar aramidam. Wan tatang. Promise mo kanyak nga iwanan ka ni patag mo ni nanang mo na awanak, anak ko, wan? Di mo ipayan iti sakit ti ulo. Agadal ka na imbag, taday talang ti mabalin mi nga ipatawid kan ka. Wan tatang. Promise ko dayta. Masapol amalpas ko adagos apadigusan kan pakanon dagiti taraken mi ababoy. Naimbaglaangan, ta iti kaadami di ospital, kat adda ni kasinsin Mario ang nangasikaso kadakwada. Ay, narigat ang mapampanawan nga agmaymaysa ni Saryo di balay. Numuna kat nila ang nenet ti kadwana. Sigun iti doktor, delikado kano ti sakit ti asawak, iso ang masapol nga aganad. Ay, inabuso ng tumot nga minti bagina. Nang runa kat adapay bisyo na. Ay, nagtangkan tumot nga minti ulo na nudaduma. Manang Dalya! Agawid ka kumadagaws! Ni Manong Saryaw, intaray day di ospital! Anya? Ha, Diyos ko! Anya nga tan tinapasama kiti asawak! Lakay, apay, anya tinapasamak. Bakit? Marigatan ako nga agangas. Kasla namambanog ako. Unay. Di ka madanagan. Tadakan dito ospital. Mataming ka na imbagan ditoy. Nagpara tirik na bakit? Kasla jak marik na tiyangin. Mabalin ka di, apay danak. Kinasaritan ang ti Doktor Lakay. No kayat mo, ikanda ka kano iti tubo. Tapno makaangas ka na sayaat. Ngamjak mo't kayat ti agdesisyon asisyak laeng. Masapul nga iyuman ko paikan ka. Saan? Bakit? Kasi makaginawak. Ano, papapahidan na.
Sige, no day tatikayat mo. Paidan ka lang arudan. Agyaman bakit? Pasensyakan. Nagbalina ka. Padagsan ka. Di mo baybayan. Di ba, Kim? Nang ron, ti anak ta. Saan ka unay nga agsasao? Tapno saan ka mabanog? Masapul nga aginanak ka. Tapno agsubli ti pigsam. Patag kayo na iti anak ta. Kahit kung di maturok. Kahit kung di kinala. Sige, lakay. Ang inanakan. Amo ka naman banog ka na yan. Di na kami panunutan ni anak ta. Siya kundi makaamukan ko, anak. Ang inanakan lakay. Ba't gan kauna? Pimusay ti patpatag ko unay nga asawak manang Emmy. Kasladyak pay lapatyan a pinanawan na kamin, gaputakel laat dagiti pasamak. Adupay dagiti arapaap mi iti biyag. Ngam saanan a matungpal, gapo tapimusayan ti asawak. Tilaangan mang patpatibker ita kanyak ket ti kakaisuna nga anak mi. Masapol nga agbalinak a natibker. Tapno maituloy ko nga ipaay tinaranyag ang masakbayan ti anak mi, akas iti arapaap mi para kenkwana. Aklunag manang, sa anak a nakasagana a mapanawan. Nagrigat ti agmaymaysa. Nabayagan a panawan a pimusay ti asawak, ngam aging ga ita, rikrik na agpaylaeng tinakaro a sakit, gapo iti ipupusay na. Jak amon no aginggat kaano daytoy amarikrik-nak manang. Kararag ko asapay lakuma, tatarabayan nak ti Diyos.
Tapno maituloy ko asarangten ti panubok, adimteng iti biyag ko. Daytoy ti padas ko manang, toy pagayam mo, Dahlia. Dahlia, pagayam ko, nagsaumatan tinapasamaken ka. Pudno unay anarigat ti maawanan iti ipatpateg iti biyag. Kasla marikriknak ti saem a marikriknam, tanapadasak met tinapukawan iti ipatpateg. Ituloy mo ti dumawat iti kaasi ti Diyos, tapno saranayen na ka iti pagdaldalanam iti agdama. Kararag ko asapay kuma ta iti panaglabas ti aldaw, kat ininot amaksayan ti saem amarikriknam iti agdama. Alakastan pagayam ko, katagyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti program